Nunarput isorartugaluaqisoq nunatsinni illoqarfiit nunaqarfiillu qulingiluaagaangata ataaseq kisimi qimanngueqartarpoq. Amerlanerpaartaallu namminneq kajumissutsiminnik sulisunit ingerlanneqarput. Pisariaqarluinnartarpoq imminut illersorniarunik, ilaatigullu aamma meeqqatik illersorniarunik taamatut pisariaqavittarpoq qimanngusariaqarnerat. Allanik aamma nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Siullermilli Issittoq pillugu ataatsimeersuarnermit maanna ullut aappassaa ingerlanneqartumit aallarniuteqassaagut. Arctic Circle Forumimi Issittoq pillugu ataatsimeersuarnermi Issittumi inuussutissarsiornissamut periarfissat ullumi oqallisigineqarput. Inuussutissarsiornerup ineriartortinnissaanut periarfissarpassuupput. Periarfissallu makkua ilaatigut eqqartorneqarput. Issittumi takornariaqarnermi periarfissat siuarsaanissarlu immakkut silaannakkullu angallanneq aammalu Issittumi suliffissuaqarnerup ineriartortinnissaanut aqqutissat. Ja, aammali nunat allat nunatsinnut qanoq isiginninnerat pillugu ullumi immikkut oqallittoqarpoq. Suleqaterpullu Dorthea Johansen sammisaq pillugu Katuami ataatsimeersuarnermi ullumi malinnaavoq. Dorthea, ullumi nunat allat nunatsinnut qanoq isiginninnerat sammineqarmat qanoq oqartoqarpa? Nunat allat Issittormiunngikkaluarput, Issittoq nunarpullu soqutigalugu eqqartortorujussuuaat. Taavalu aningaasatigut ineriartorfiusinnaasut, ineriartoqatigiiffiusinnaasullu aamma taakkartorneqarput. Taavalu sila pisussata allanngoriartornera aamma ilutigalugu Issittoq nunarpullu nakkutigineqarnerulersimasut taanna taakkartorpaat. Nunatta isigineqarnera pillugu immikkut maluginiagassaqarpa? Ullumi oqallinnermi maluginiarpara nunat kiattormiut soorlu Sydkoreakkut Singaporekkullu nunat taakkua akimasuujupput pisuujullutillu. Taava taakkua maluginiarpara nunarput soqutigigaa taavalu kissaatigalugu sila pisussata allanngoriartornerani ikioqatigiissasugut, paaseqatigiissasugut taavalu ineriartortitsissasugut suleqatigiilluta. Aap, Dorthea Johansen, qujanaq uterfigeqqissavatsigit. Islandimut takornariartartut amerliartuinnarnerat Islandimiut aningaasarsiorfigilluarpaat. Taakkulu ilaasa nunatsinnut takornariartalernissaat ilaatigut Air Icelandimiit sulissutigineqaleruttorpoq. Air Icelandip timmisartua Nuummut tikippoq. Siunissamilu Islandimiit nunatsinnut takornariat amerlanerusut tikittalernissaat Air Icelandip sulissutigileruttorpaa. Our plans have always been Kalaallit Nunaanni takornariat tikeraartartut amerlisinnissaat pilersaarutaajuaannarnikuuvoq. Takornariartitsisarneq immikkut aallutaraarput. Soorlu Islandimut takornariartartut amerleriarujussuarnikuupput, ukioq mannalu takornariat Islandimut tikeraartut 2 millioniussasut ilimagaara. Takornariallu Islandiliartartut amerlanerusut nunatsinnut aamma takornariartarnissaat takorloorneqarpoq. Nuup Ilulissallu mittarfiisa tallineqarnissaanut pilersaarutit Air Icelandimiit tamatumunnga aqqutissaasutut isigineqarpoq. Some of those tourists we want to bring over to Greenland. Taakku takornarissat ilaasa Kalaallit Nunaannut apissittarnissaat kissaatigaarput. Taamaalilluta Kalaallit Nunaanni takornariaqarneq ineriartorusupparput. Mittarfiillu tallineqarpata pitsanngorsaataassaaq isumalerujussuaq. Angallannerup ataqatigiissaarneqarneranut alloriarneq siulliussaaq annertusaanissamut pisariaqartoq. Suleqatigiissitarlu kalaallinit islandimiunillu peqataaffigineqartoq mittarfinnik atorluaanissamut silaannakkullu angallannermi pitsanngorsaanissamut isumannaallisaanissamullu suleqatigiiffiusinnaasunik periarfissarsiuisussaq pilersinneqaqqammerpoq. Tassa kingunitsaat nerilluarfigisagut ugguunatigeerput, silaannakkut angallanneq eqqarsaatigalugu, takornariaqarneq eqqarsaatigalugu, taavali suugaluarnersoq aamma malitsigisinnaasai, pitsaasuusussaapput pinngitsoornatik nunatsinnut, taavalu aamma soorunami Island eqqarsaatigalugu. Uagut nunatsinni atorfissaqartittorujussuuvugut takornariat amerlanerisut suliffiit nutaat ila ilinniartitaanerit allallu. Timmisartortitseqatigiiffik Air Iceland Islandimiit Kangerlussuarmut aasarumiit aamma angallassisalissaaq. The connections we have today is to Kulusuk, Narsarsuaq. Massakkut Kulusummut, Narsarsuarmut, Nuummut Ilulissanullu timmisartuussisarpugut. Norland Air suleqatigalugu aamma Nerlerit Inaannut. Aasarulu juunimi Kangerlussuarmut aamma timmisartuussisalissaagut. Ullumi eqqartorneqartut pillugit maani nikorfaqatigaara. Inuussutissarsiornermut suliffeqarnermut niuernermut nunanullu allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq. Vittusi, nunatta avataanut nittarsaannissaa pingaaruteqartorujussuuvoq, ualerlu Issittup avataani isigineqarnera oqaluuserineqartoq ilagaat. Tassani oqaatigineqarpoq naak nunat Kangiamiut Issittormiuoqataanngikkaluarlutik suleqatigiinnissaq ikioqatigiinnissarlu kissaatigigalugu. Ukua oqallinnermi peqataasut Sydkoreakkut Singaporekkullu nunaapput akimasuut. Taakkua qanoq suleqatigineqarsinnaappat? Tassa siullermik Issittumi siunnersuisoqatigiinni nunat pineqartut Kina, Japanilu ilagalugit Issittoq pillugu siunnersuisoqatigiinni alaatsinaatsutut malinnaapput, qularnanngitsumillu Issittoq pillugu aamma annertuumik soqutigisaat ilisimatusarnerup saniatigut aatsitassaniipput aammalu angallannikkut atortorissaaruteqarnikkullu attaveqaatinik aningaasalersuinissaminnik aamma soqutiginninnera annertulluni. Taamaattumik Issittup imartaata sikukilliartornera ilutigalugu Kangianut Europallu USA akornanni angallaffiit imaatigut naalineqarsinnaanissaannut periarfissat eqqartorneqartut ukiuni kingullerni annertupput. Aammalu takornariaqarneq niueqatigiinnerlu annertuumik nunani pineqartuninngaanniit soqutigisarineqarluni, taamaattumillu nunarput qissiminneqartorujussuusoq malunnarpoq. Taava ukua nunat akimasuut pisuullu nunatsinnut Issittoq suleqatigilluarsinnaava, taamatut paasivara? Tassa suleqatiginera annertusiartortoq tungitsinni nammineq aamma uagut iliuuseqarnitsigut malugisinnaalereernikuuarput, tassami Japani aalisakkanik tunisassiani ukiorpassuarni niuerfiginikuusarput. Massakkut Kinamut aamma niueqatigiinneq ammariartorpoq. Taamatullu Korea Kujalleq aamma niuerfittut nutaatut tikitatta kingulliit ilagivaat, taamaattumik suleqatigiinnissamut periarfissanik tungitsinniit annertusaavugut, kisiannili aamma soqutigineqarnerput taakkunaninngaanniit malunnarpoq annertusoq. Taamaalilluta maanngaanniit Katuaminngaanniit qujavugut. Uagullu Dorthea Johansenimut qujavugut. Nuummi kisimi nunanit allanit tikeraartoqanngilaq, aammali Ilulissat ulluni makkunani nuimasunit tikeraarneqarput. EU-præsidentia Donald Tusk ullumi Ilulissaniippoq. Illoqarfimmiinnerminilu sermersuaq alakkarpaa. Donald Tuskip tikeraarnermini silap kiatsikkiartornerata kingunerisai nammineerluni takujumavai. Taassuma saniatigut danskit ministeriunerat Lars Løkke Rasmussen aamma naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen peqatigalugit EU-p Issittoq pillugu politikkia nutaaq oqaluuserineqassaaq. EU-llu ilisimatusarluni misissuisarnerit, uuliasiorneq aammalu umiarsuit aqqutissaatut periarfissat nutaat aamma oqaluuseriumavai. We have discussed with Prime Ministers, Maani Kalaallit Nunaanni ersarissumik salliutinneqartoq, tassa ilinniartitaaneq pillugu naalakkersuisut siuttui Kielsen aamma Rasmussen oqaloqatigaagut. Ilinniartitaanermut najoqqutissaasinnaasut nutaat maani kulturerineqartumut naapertuuttuunerusut aammalu Kalaallit Nunaanni ajornartorsiutaasunik piviusunik iliusaasinnaasut oqaluuseraagut. Tamannalu tapersersussallugu piareersimavunga. And I am ready to support. Nunatta imartaata assigit nutaat isumaqatigiissutigineqartutut Danmarkip kingusinnerpaamik 2018-imi nunatsinnut tunniussassai qaqugu naammassissanersut danskit avatangiisinut ministeriata Lars Christian Lilleholtip oqaatigisinnaanngilaa. Suliffeqarfiup immap assiginik suliaqartup Geodatastyrelsip Københavnimiit Aalborgimut siorna nuunneqarnerani sulisut 15-iusuni 14-it soraarniuteqarsimanerat kinguaattoornermut peqqutaavoq. Sulisullu nutaat suliassanik ilinniartinnissaat sivisussasoq. Taamatullu immap assigit 73-iusut tamakkerlugit qaqugu naammassineqarnissaat nalugallarlugu ministerip Lars Christian Lilleholtip nalunaarutigaa. Taavalu qulequtarisatsinnut. Qimarnguinnik amerlanerusunik pilersitsisoqarli. Qimarnguimmi sullissisut taama isumaqarput. Nunatsinnimi sumiiffinni illoqarfiit nunaqarfiillu qulingiluaagaangata ataaseq taamaallaat kisimi qimarngueqartarpoq. Qimarnguit nuna tamakkerlugu arfineq-marluupput, taakkunannga ataaseq, tassa Nuummiittoq ingerlanneqarnera kommunimit aningaasalersorneqarluni. Sinneri nammineq kajumissutsiminnik sulisut aallaavigalugit ingerlanneqarlutik. Tamatuma saniatigut nuna tamakkerlugu qimarnguit Qeqertarsuarmiippoq. Taannali kommuniniit innersuunneqartut kisimik qimarnguivigisinnaavaat. Qimarngusartulli ukiumut amerliartuinnarput. Timikkut annersagaasimallutik qimarngusut kisimik takussaajunnaarsimapput. Ullutsinnilu inooriaaserput allanngoraluttuinnartillugu qimarnguit pisariaqartinneqaleraluttuinnarput. Qimarnguimmiit taama oqarput. Arnat aapparminniit tarnikkut imaluunniit timikkut persuttagaasimasut ikiortariaqarluinnalersimasullu qamunga Nuummi qimarnguimmut qimarngusarput. Arnanullu taama inissittunut qimarnguik pisariaqarluinnartarpoq. Pisariaqarluinnartarpoq imminut illersorniarunik, ilaatigullu aamma meeqqatik illersorniarunik taamatut pisariaqavittarpoq qimarngusariaqarnerat. Tassa maani ilaqutariit anaanaq meerarlu inissisimasinnaapput. Arnalli maanga qimarngusartut qimarnguffissaqaramik iluatsitsipput. Nunatsinnimi sumiiffinni 76-iusuni illoqarfiit taamaallaat arfineq-marluk qimarnguiffigeriaannarmik ornitassaqarput. Amerlagisassaanngillat aamma pisariaqartinneqarnera uagut ila takusarparput aamma ilaannik illoqarfinni sumiiffinniilluunniit aqqusaartoqartarnera eqqarsaatigalugu. Eqqartornissaaluunniit persuttaa. Tamannalu sisamanngormat qularpaap aallakaatinnerani maluginiarneqartut ilagaat. Qimarnguiviit taakkua pingaaruteqarput. Aamma soorlu illoqarfiit annerpaat tullialuunniit Sisimiut qimarngueqanngilaq. Maanga qimarngusartut agguaqatigiissillugu ukiumut 20-nik amerlisarput. Timikkummi persuttaasarneq qimarngusariaqalernermut kisimi peqqutaajunnaarsimavoq. Misigissutsikkut eqqarsartaatsikkullu aamma soorlu aqutsineq tassani ersarissiartorpoq. Taaneqartarpoq psykisk vold. Taanna ersarissiartortorujussuuvoq ukiut kingulliit malunnartumik. Imigassamik arlaatigulluunniit allatigut aanngajaarniutinik malitseqanngikkaluartumik. Maani tassa arnat ingallutillu nerisarput. Qimarnguinnilli nunatsinni aatsaat taama pisariaqartitsitigilerpugut, siornatigumummi naleqqiullugu kalaallit ilaqutariittut isumasoqatigiikkunnaarsimapput imminuinnaq eqqarsaatigineq takussaagaluttuinnarluni. Ataatsimoorrussineq nukittuffigisarpoq taanna qimakkiartoratsigu. Tamakkorpassuillu peqqutigalugit qimarnguit nunatsinni amerlanerusariaqarnerat siunissaallu ulluinnarni qanimut sullissisup oqallisigeqquai. Isumaqarpunga ammasumik eqqartornissaa aamma pisortaniit aamma innuttaasunik tamatta pisariaqalertoq. Alfred Olsen Qeqqata Kommuniani ilaqutariinnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq maanna Skype-ikkut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Alfred Olsen, tassa maanna Sisimiuni qimarngueqanngilaq, arnat taamatut pisariaqartitsisut qimarnguissaqanngillat, tamanna pissusissamisoorpa? Siullermik oqassaanga ukiorpassuarni oqqiffik qimarnguit maani Sisimiuni ingerlasimavoq. Taakkulu aamma arnanut taamatut ersertorneqarsimasunut atorneqarsimalluni. Kisianni ukiuni kingullerni tassa ajornartorsiuteqarsimavoq assut. illuat attartuartik tassani kiassarnermut atortui ajortissimapput. Taamaalillunilu aamma ajornartorsiutit assigiinngitsorpassuit pilersimallutik. Aappi Alfred Olsen, tassa Sisimiut nunatsinni illoqarfiit annersaata tulleraa maannalu qimarngueqarani. Illoqarfiup taama angitigisup qimarngueqannginnissaa ilumut pissusissamisoorpa? Massakkut qimarngueqanngornerani imaanngilaq suliassat uninngasut. Tassa taamatut persortaasaqarsimatillugu ilaqutariinnermut allaffeqarfimmut saaffiginnittoqartarpoq. Tassanilu suliassaq ingerlanneqartarpoq familiecenteri suleqatigalugu. Taavalu aamma angerlarsinnaanngikkaangata taava sømandshjemimut imaluunniit vandrehjemimut imaluunniit ilaqutannut inissinneqartarput. Tassanngaanniillu suliassaq ingerlanneqarluni familiecenterimik qanoq iliuusissat ingerlanneqartarput. Alfred Olsen, arlaatigut kommuni iliuuseqarsinnaava qimarngueqalernissaq anguniarlugu? Tassa inatsit malillugu periutsit tassaapput nammineq ingerlasuuvoq oqqiffik. Tassa nammineq kajumissutiteqarlutik inuit tassani sulisarput. Kisianni ajornartorsiuterpassuit tunngavigalugu unittoornikuuvoq. Alfred Olsen, assersuutigalugu maani Nuummi qimarnguit kommunip ilaatigut taperserlugu aningaasaliiffigisarpaa. Nuup malillugu taamatut Sisimiuni aamma iliuuseqarsinnaanngilasi? Qeqqata Kommunia ataatsimut isigalugu pilersaarusiortariaqassaagut. Tassa Sisimiuni kisimi taamaanngilaq, aamma Maniitsoq eqqarsaatigissavarput. Taamaattumik pilersaarusiussagutta taava nalilersuisariaqassaagut massakkut periutsit atukkagut pitsaanersut imaluunniit pitsaannginnersut. Ja, Alfred Olsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu. Amerikami immikkoortutut naalagaaffimmi Kentuckymi marlunngormat qinersisoqarnerani Hillary Clinton ajugaasutut imminut nalunaarutigivoq. Taassuma neriuutigaa Bernie Sanders qineqqusaarnermi tunuassasoq. It's from Kentucky. Unammillertiani uteritsoq suli peqataavoq Oregonimi ajugaasutut imminut nalunaarutigigami. Kentuckymi taaneqartut imminnut ima naligiitsigaat qinersinerup unnuaani Amerikamiut TV-qarfissuit arlaannaalluunniit ajugaasutut nalunaarutigisinnaanagu. Aatsaallu aqaguani ullaakkut Clinton ajugaasutut nalunaarsinnaalerpoq. Tamatuma kinguninngua Sanders Oregonimi ajugaasutut nalunaarutigivoq. If the Democratic Party wants to be certain that Donald Trump is defeated and that Demokraatit Donald Trump ajugaaffiginissaa qulakkeerniarunikku ajugaaniassaagummi taava tamatumunnga peqatigiittariaqarpugut. To do that. Ataatsimulli isigalugu Clinton suli siuarsimalluarpoq. Oregonimili ajugaanermigut Sandersip kingumut naqissuserpaa Clintonimut unammillernini unitsinnaviarnagu. Maanna naalagaaffiit annerit ilaanni tassa Californiami ajugaaniuttoqarpoq. VW-p kingorna maanna Japanimiut biililiorfissuat Mitsubishi aamma mamianartuliorpoq. Biilit benzinimik atuisarnerisa kisitsisertaanik Mitsubishi aamma peqquserlussimavoq. Aqutsisullu qullersaat maanna tunuarniuteqarpoq. Japanimiut suliffeqarfissuanni Mitsubishi Motors Corpimi qullersaasutut aqutsisoq maanna tunuarnialerpoq. Biililiorfiup qamutiliaanik motoorinik uuttuisarnerni ukiuni 25-ni mamianartuliortoqartarsimanera pissutigalugu. お客様はじめ多くの関係者の皆様に Qaammatip tulliani ulloq 24-ani ataatsimeersuarnermi præsidentitut tunuassaanga. Sullitarpassuatta annertuunik ajornartorsiuteqarnerinut ernumassuteqarnerinullu akisussaaffik tiguara. Naggasiutissarput tikipparput. Nerisassat akeqanngitsut pinngortitami katersorneqarsinnaasut amerlapput. Upernaap ilisarnaataasa ilai uillut eqqusallu mamarineqarluartut ilagaat. Qaqortup eqqaani ippassaq uilorniarlutalu eqqusarniaqataavugut. Haa, aamakkorpassuit. Sissaq tinikkaangat mamartorsuit saqqummikaasarput. Naqqaninngaanniit aallarteriarikka. Najaaqap Aqqaluaatalu Juunap meeraanerminnit ilitsoqqusatik pinngitsoorsinnaanngilaat. Upernalernerani uilernianngitsoorneq ajornartaqaaq angallattarluni. Meeraagallaratta pisivinnarluta iterlammullu akinnaanullu uilerniartarnikooqaagut meerakasiilluta mikisuarakasiilluta. Haa, ila tassa eqqisat. Uiluinnaanerli ajorput. Haa. Eqqisaguttoqarpalikkaluarpoq aamma. Mamarisarsi aamma tassa. Taakku aamma mamartukulukuluppoq. Unniatunguarniittoq. Ja. Uanga aamma soqutiginngikkaluarpara kiappi mamarisukuluugamigit. Taassuma kisimi katersugarisarivaa. Juhuu! Uillut katersorluarniarneqartarput peqqumaassiarineqartarlutillu. Siornakkunni Nuuppilummi annersiiginnarlugit katersisaratta angerlarluta igapallariarlugit, siapallariarlugit qeritillit. Taava ukiut sinnera tigilaaqattaaginnarlugit. Aatsaat tassa tigisariaannarneq aasaagaluarpat qerinikut tigisariaannanngorlugu. Tassa aatsaat tassa. Uillit ajornarsigaangata. Qeqqusat illersorpai. Aasaaneranili uillut ulorianarsisinnaasarput. Kissatsittariilerpoq seqinermi navianarsarami. Kissartimikaangami navianarsisarpoq. Taava uilerniarunnaartarpugut seqineq kissatsikkaangat. Uumarusuttarnermi. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Ulluni kingullerni sineriak tamakkiusallugu seqinnarippoq alianaasiortoqangaatsiarsimassaarlu. Aqaguli sila qanoq issanersoq paaserusukkukku tassuugu silamik ilimasaarummi paasisinnaavat. Ajunnginniarisi.